Plaub los tau tsis tau pom lawv pauj yeeb dua li thiab na, txi los tsis tau pom li thiab. Tab sis hnub no ho yog txais, ho txais pauj yeeb no ces yog pom yeeb dua. Mus saib seb ua li cas thiab na, lawv tsis tau pom dua los tsis tau saib na. Ntawm zos Npawg Vaj, tij laug Vaj tseem cug dej kwv dej no pem roob na. Yog, ces muaj lub tsheb ces luv tu tag li. Peb yuav kwv no pem ntag. Phooj ywg na, peb pib mus ua nruas ua nrees lawm. Tsis muaj dej, auv dej auv taws li no. Phooj ywg na, pem no pos huab kawg nkaus li na, thiab mus deb kawg nkaus li na, tsis paub txog li. Yuav ncig tag plaws lub roob kho siab no, roob kho siab na, nce nto plaws na. Auv dej thiab, auv taws thiab lauj kaub tais diav. Puav leej auv xwb, pem roob tsis muaj taws thiab na. Puav leej auv, deb kawg nkaus li na. Tuaj tawm plaws tau tej pliag li phooj ywg. Tawm plaws tej lub saum caj roob ces muaj tej qhov no tawm tej pliag li, tawv tsov. Lawv kuj ua tau lub vaj zaub zoo kawg no thiab. Vaj zaub zoo kawg. Phooj ywg, su zog rau sab kawg li, kij mus kij su. Cov ntawd tsis yog, yog ntawd taum xwb. Txoj qab. Saum no yam pos huab li thiab. Kev yug nyuj tej ntau pawg lug li. Peb tuaj ob xuab moos na, tab sis peb nto plaws pem roob na, caj roob na, tab sis ntawd ntsag pos pos huab li tsis pom dab tsi, tsis pom qhov twg li na. Qhov thaum txais lawv ua yog zoo li ntawm no no xwb na. Ntawm qhov no no xwb ces peb tuaj ua ntawm nrad tuaj ntawm no na. Tsis tau pom dua thiab lawv ua li cas thiab, pliag cov phooj ywg txhob rov maj mus twg nrog peb saib thiab na, seb ua li cas. Tab sis kub tshaj plaws na, nce toj xwb, sawv daws tuaj txog no lawm. Cov phooj ywg na, thaum lawv tuaj fiv fiv ntawm no thiab na, yog nej pom, lawv ua lawv fiv ntawm no. Yog, ib zaj zib tias thaum ua rog ho, thaum poob nkaum rog. Thaum ua tej yeej tias tas lawm yom. Ntawm no yog lawv puab fiv yeem na. Tau puag puag tuaj fiv yeem. Lub roob no yog lub roob siab hlo rau txhua lub roob nyob ntawm peb thaj tsam ntawm no na phooj ywg na. Ces txhua txhua lub yeem yog lawv yeej tuaj fiv rau ntawm lub roob no na. Qhov no yog ib qho lawv tau tuaj fiv thiab. Lub roob no yog roob kho siab no na, roob kho siab no na. Nws yog lub roob siab tshaj plaws, lub roob siab tshaj plaws uas yam li hais tias lawv muab hu li tej zaum xav hais tias tsis paub cas tab tej zaum yus mus txog ces ntshe yuav pom xyav lam ces kho kho siab los cas tab lawv muab roob kho siab. Ces nws yog lub roob siab tshaj plaws ces txhua txhua tus lawv puav leej tuaj siv yeem no na. Saum no ces lub caij no ces pos huab niab txhua txhua hnub li xwb na, tsis pom qhov twg li. Tseem mus nrhiav, tsis nco tseem mus nrhiav ne, tseem mus nrhiav tau. Yog tau lawm? Yog. Ces nrhiav los na, peb nqa txog qhov mus na. Luaj qhov no qhov cub, lub quab qhov cub kawg ntag. Nws không ăn tiếp đâu anh ơi. Nim no mej yob tau nyias nplooj xyab nplooj ntsis rov lug, nim tuaj neeg tshwm sim lug rov lug, kuv tau tuaj neeg lawm, nim lug tseem vaj tseem tsev. Nim no ne, kuv yam Hmoob Luav no. Txam yuav yim vaab los, yeej kuv txeej mas yuav yim pawg lwm los. Txhob txheej mas yuav tom, kuv tsis tias ne. Txhob txheej kuv tsis tias no no. Txhob txheej kuv tsis tias no. Txhob txheej mas yuav tom, saab sij thaib los. Laij pauj tos ne, tuam cuab neb yeem tsheej los, tuam cuab sib faab los sib yim los, laij leeb, tswb leeb fib leeb, leeb tswb los leeb txheej leeb yim, leeb vam. Qhov leej tau sib faab los sib yim, laij leeb tab thaum peb vib tsho phaam cawv siv los. Neb, theeb koob tim muab, tim koob tim muab, xwm fwj theeb xwm kum koob neb muab los, xwm koob xwm kum tom laj kaab xwm neeg xwm kum tom laj zeeg, pem xeeb zeej txawm pem ceeb tsheej kaam tim tim pheej pem xeeb kaab txawm pem ceeb tsheej kaam theeb theeb los. Muab li no ceeb xwb thiaj tsheej li no qhov xwb os, theeb txoj faj tim neeg txawm pem ceeb tsheej los. Yuav tas hauj lwm phooj ywg, ces txaus nqaij na, tas na, hauj lwm ces tas li no peb txaus nqaij noj tas ces mus na. Puas tau siav them, tau siav them xwb ne. Zoo, kuv nkag tau hu li tus kuv sub. Lus tso, phooj ywg nrog peb noj mov. Ua koj ntshu pluas sub, ua koj ntshu them sub. Peb noj mov phooj ywg na. Qhov muab kav ib tais no laub cov yawm xoj. Zaum no ces kuv tau tuaj neg, nws tuaj tau noj tau haus ces nws tuaj ntev kuv hab nws pav los kuv tuaj kuv nyuag laib. Nte los koj tuaj kuas vaim rwg tas. Los xaj, los nws tuaj chiv yeem ntsia los tod rua. Yaj los xaj, tub los w, los tuaj los xij. Tais luaj tuaj pom lawv yam tub los qhov zoo li lauj, lawv muaj zam no tas li, zoo muaj poj los zoo li os. Qhov zoo li hab na. Lub rooj no pov los peb los ntau lawm ces peb tuaj no peb tseem hais tshuav tshuav taag los nws sab ntev, nws tus xeej hov tau peb tuaj peb tham hum nws ces los lawm. Tuaj hais los ntau lawm ces los lawm. Nim twb los ntau, nim tuaj leeg nim twb los ntau, peb tus qaug ciav ces nim twb qaug nim tsis ncuag tas los li. Nim twb los plaub ko, nim tuaj leeg nim twb los plaub ko, nim twb los ntau tas nim tsis ncuag peb. No na. Peb kuj noj haus qaug thiab, peb kho thiab, qaug qaug thiab ces twb fwb pawg lug no thiab. Ntawm no kuj yog thawj thawj zaug peb tuaj pauj lub yeej thiab, kuj yog ib qho tuaj nrog rau xaiv lawv cov yawm txiv thiab. Peb thiaj li tuaj txug ib zaug no thawj zaug thiab, ces kuj yog qhov zoo kawg thiab. Tam sim no peb twb noj tso haus qaug thiab, zaub mov peb twb muab noj tag na. Ces peb xaus video no na, mam li sib ntsib rau lwm zaj video thiab. Cov phooj ywg los thov koj sawv daws txhawb nqa thiab na. Muaj dab tsi kev cai Hmoob los sis tim na thaij rau peb saib thiab na. Ces xaus cov phooj ywg li no na, peb ntsib li no na. Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus na. Cov phooj ywg na, peb mus tsev na. Qhov cub yam kub tsis tau thiab, tej no muab hlawv, tej peb nqa tuaj noj los sis muab hlawv tag na. Ces nrog peb mus tsev na. Peb mus tsev na, tsaus huab nti tab sis sawv daws mus tsev na. Cov phooj ywg na, peb mus tsev na. Ces peb mam sib ntsib rau lwm qhov video na. Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na.